Tini yo khakchangma suh khe ma tongphi ou. Chung silai tongmo dei khe bo aini samo tini pal keha achouh ye tongphai ou. Bono chung tini yo kautma kaham khe chung sung ye khnalai nai. Aro bai ye chung joto nainai rao yaphang ching ye mchu doh pai ha ni chung khnalai mai sing khe ham nai. Bo aini samo tongnaiha, chung joto ada le sipai nai pho nung nai. Khe siya pho no gbangma tongpai nai, aro bai ye tini yo kautma chung kaham khe salai ye bini sningmungma chung joto suh tini yo chung sung ye khnalai nai. Taoh wo sung ye khnalai ma khaoh bai chung tini thannglai sing khe ham nai. Taoh wo skangther wo, nini mmung khe Ruahmo rao, hing khe mmung boi le tma, kau skam mmung rao, tini mmung ja ja tre rao mmung phahmo rao pho de tongphi, chung no se nara mai sing khe ham nai. Mmung khe koi tong ou, mmung Ruahmo. Aini taoh khe Kaubru mmung khe ye class 10 ong phuh ching khe ang Kaubru mmung khe ye loh ha register khe ri khui ha, Molsoi Ham ye. Skang khe Mizoram wo achaimo ba, Mizoram ni brouh ba. Achai khe skam rao se kmai youh phung thing. Brao mmung pha khui ha, Lalnuntluanga hing ye mmung phahmo se. Arpho Beliangchih wo rchamung competition khelai phuh wo khe, ang pai thanng mi bazar wo. Rchamung wo ang number 1 mai thanng phuh khe, skam rao Lalnuntluanga se mai ou hing khe chini skam se hinjala ka thanng, aro phuh rao ching yo pho no mkha sa ye, Benjati ni mmung mo le sasaoh jati ni mmung kroi ongphi mlei hing ye mmung slái ye Molsoi Ham mo bai no taoh le loh brouh sipai ha, khe aini mmung pho no bo no ha. Khe mmung Ruahmo rao le, mma-mpha rao Ruahmo rao le tong ou, teha hing rao amung sama pasong khe ringphi ou. Khakchangma suh khe ma tong ou. Taoh wo chung kauma salai ye khnalai ma khe, chini Bru ni singer Molsoi Ham se. Chung joto si ou, bini khorang tini chini Bru para, je thing yo pho para steh thaoh line pai ya ma, smartphone pho tuimai ya khe naima zaga keypad, gan play mai dei khe nai rao thing yo pho, gan play ye khna khe bini gan chung khna ou. Chung jang chini pal Molsoi Ham bai tini yo chung kau kaham khe sai khnalai nai. Khe nung Mizoram wo para tong bimo le majama para, hing khe ta khe taoh wo tongmo le buktui yo tongphi, chung no se nara mai sing khe. Ang Mizoram wo tongmo khe Saipuilui ya ou, Mamit district bsing no klái ou. Khe aro nching yo Mizoram nching yo phai phuh le kha sibi ya, among se ba tuibi ou boro wo. Khe ong ye taoh wo tongmo khe Naising para wo, Saipui Veng hing yagmo no tong ou taoh wo khe. Khakchangma suh khe ma tong ou. Khe nini achaimo bosi rao, khe date of birth rao no ha, chung no sa ye khnari mai sing khe ham nai. Ang achaimo bosi khe 1994, June date 6, saltheh saldouhma wo se achai ou. Khe taoh wo khe bosi 35 kami yo hala. Khakchangma suh khe ma tong ou. Bini birthday achaimo sal khe June saldouhma. Chung joto simai sing khe ham nai. June saldouhma sal souhphai khe chung chini singer Molsoi Ham no chung Facebook dei dong ha, hing khe WhatsApp dei dong ha pho chung wish mai sing khe ham nai. Hing khe khnang number pho no ang bo link, bo number tola wo ang ri nai. Aro wo chung joto wish mai sing khe ham nai. Tini yo rangkhau poicha yaphaih ye chámung nungmung khe chung wish phi mai ya phinang pho, emne khakchangmo kau achaimo salon jora pho chung samai sing khe ham nai hing ye joto no palma saingphi ou. Khe taoh le, taoh khe taoh wo nung samung tang ye chá ye tongmo rao le tma tma khe cháphi tong? Chung no sa ye nari mai sing khe. Taoh khe taoh wo samung tang chá tongmo khe, mastor se ong tong ou. Abo Panisagar ni sa thanngsa nangphi ou. Holy Trinity Residential School hing yagmo wo tang tong ou, aro pho music rao no phrungma tong ou. Khe satro rao no music rao phrung ou. Khe aro no gan rao pho no phrungphi ou. Abo dei khe no khe ma tong ou. Taoh wo chung khna ha, chini singer Molsoi Ham bung samung tang ye chá ye tongmo khe, mastor ong ye chá ye tong ou, aro bo mastor betha samung kaham sei. Mastor hingmo le lekha phrungmo khuiphi ye tre jati ni khe phrungnai je jat no pho, phrungmo wo pho chung mastor hingmai ou, aro bai betha khakchangma suh khe ma tong ou. Hing khe ta le chung gboi gboi khaoh bai hahnaiha, chung singer ongmo dei khe tini yo chung besi baoh kau sa ye sung ye hnalai naima le, rchahmo khaoh bai ni baoh ye. Taoh wo chung rchahmo khaoh bai chung sung ye khnalai nai. Chung tai phuh ang sa ha, jang chini Palmol Soiham bung khe, chini Bru wo rchahmung wo le, chini Tripura wo le rchah ni krung gbangma no tong ou, arpho chini Mizoram wo le, chini Bru ni rchahmung khaoh bai yo le skang thaoh haba lanai hing ye chung sa pho gbang sa dera nai ya. Abo dei khe tini jora wo bung rchah ye tong ou, aro baoh ye tini yo, taoh khe taoh wo jora le, gan rchahnai yo le gan gbang thaoh dei no ong ye tong ou. Aro baoh ye taoh wo chung sunglai nai, nung gan skang thaoh rchah samo le, Noiphisna tini studio wo rchah ye, recording khe ye rchah samo le, mphuh bo sinching ye. Hing khe chrai phuh rao pho no rchahmo le tong khna, arpho chung joto khe hnamaimo khe ye, rchah ye raisamo le mphuh ching ye, chung no sa ye khnari mai sing khe. Khe bo rchahmo ni kautma wo ang samchu phi ou. Chrai phang sning jala kamo hindui nang phi ha. Among song apa song bazar thanngpai khe, waying wo se ka ka ye rchah phi tong ou ang khe. Waying rao ka ka rchah tong ou, je mkhupa phai chá pho chaya pho rchah ou ang khe, chini Bru rao le bodei khe rao rchah mai nai ya, bodei khe rchah ma jat se ong ya na hing rao se bkha wo choungmai ou, Bru ni gan rao pho khna ya. Abo khe ong tongmo se, ba khe torsa dei, torsa dei no, jala kasa dei, kasa dei khe chini Bru ni gan rao pho khna sa ha. Jang, Ata Bai Doram song gan rao, akhe tre tre chini Bru ni rchah ni krung krung, lob ha le mmung sapai ye bore ya, rchahmung khnathao rao mang khe rchahpaimo rao pho khna ye, abo dei rao chini yo no chung pho jala kasa ye, o, chini pho rchahmai mlei hingmo rao mkha tuisa ye, raisa dei, raisa dei no 2015 wo khe, chini Bru ni skang thaoh rapper Udei, bung bai khe ye pal khe no chung raisalai ha samung, khe 2015 wo khe chini gan, poila aini recording khemo raisamo ha la. Taoh chung khnalai ha. Hing khe nung skang thaoh studio wo hah ye rchahmo gan le, majama gan, pau ya kho mi khe chung no sa ye nari ramai sing khe. Skang thaoh wo rchahmo se daiha bai se ketham ka ou. Khe chung joma wo aro phuh wo gan, kedouh, gan tangdouh record khe bi ou. Khe aboro wo ang sa hingma khe ketham ma, ketham kaha na, tangtham. Abo ma khe keha khe o aini phoihsa hingmo, tre keha khebu arok ni sleing, khe tre keha khebu, jati ni muhtoi. Taoh chung khna ha, o aini phoihsa hingmo gan betha khe ye, saikau lasing ye hit khasa khe ong ha, joto bono khna ye, keha pho bo gan le khnathao ya le, hingmai nai kroi khe ye. Hing khe bo gan no jang chini singer, Palmol Soiham no popular khe nai pho no ong khna dong se ang ma chung song ha. Bo aini, o aini phoihsa nung keha chouh se hingmo gan, ang nijer pho khna ye betha khe ye tini krung ye, khnathaomo hamya khe ye ma tong ou. Are ong bai ye, taoh wo ang khe tai phuh samo jati ni muhtoi hingmo pho no tong ou, jati ni muhtoi, o aini phoihsa hingmo. Khe jati ni muhtoi hingmo ma gan le, tma ong bai ye abo gan le soiphi. Obo tre taoh ni le maihnai, romantic song se bo khe. Hing khe aro wo jati ni gan pho tang ha bung skang thaoh ni raisamo wo bung rchahphi ou. Soi ye abo le, mang bai ye rchahphi mi chung no sia sa ye khnari nai mi sing khe. Jati ni muhtoi hingmo ma rchahmung khe, chung Mizoram ching yo khasi ya khosning skang wo sasaoh ni bagan bokcha ktorma rao tongpaimo rao, nouh kaham rao tongpaimo rao no bera ye khaihma phai ye, lama wo dalam rao kokhlai ye khrouh suh thai ha si ya. Maima che ye ro souhphai ye thaha khok suh ye khrouh suh thai ha si ya khe ye chini jati. Maihnai keha bai keha malai ya khe ye thoilaipai ye, haphaih sning ya, haphaih waiha pho nuh ya khoma rao wo souhphaipai ye thanngmo no nuh ye, maihnai chini jati bipot asuh khe ye kosto mai ye, ben jati bai khe ruhkhlai yag ye, nouhhuh kaham ma rao no tongdaoh ye, nouhhuh kroi khe ye, watoilung pantoilung hingmai ya, ktho phai pho mkung wo klái ri ye, satung pho no mkung wo klái ri ye khe ye, ongma phaimo no yakgu wo ang khasi sa ye choung ye mai phuh wo, aini khaphang wo khe ye duh khe ye ma tong ou. Khe chini aini mma-mpha ni jer pho ang naikhlai khe nuh ou, salboi salboi waphaoh bai khe ye blong thanng ye, chung no palao sa phaimo rao. Hing khe keha pho mkhang chungmainai pho kroi, joto mkhang ksom ksom khe chini jati ben thing yo mkhang phaipai se khe ongmo rao pho nuh ou. Abo ni baoh ye jati ni muhtoi, jati ni muhtoi hing ya sing khe jati manang ni muhtoi se. Chung muhtoi krai ye ma kahlaimo ni kautma no aini khaphang wo choungmai dei ye, choungmai dei ye mkha wo kha samo souhphai baoh ye bo rchahmung soi mi se. Taoh wo betha khasa sungha khe khnaima tong ou, aro bo jati ni muhtoi hingmo le tang phuh samo. Mizoram wo sornathi klái ye bipot mainai rao mang ni muhtoi ya bo le. Chini Bru joto India ha bai phathar wo tongnai rao ni muhtoi se bo le. Chini Mizoram ni Bru muhtoi bai khe ma tong khe bo le Tripura ni Bru pho muhtoi bai khe ma tong si hing ye chung si ye. Bo le chung joto jati kau ba hanma ni gan sna dong hing ye ma choung ou. Yar bo ye khakchangma suh khe ma tong ou. Khe, taoh wo tre juda chung sung ye khnalai phi na. Khe rchahmo gbangma mtang buktui khe buktui hnathao pho no sa ye lamai si ya nung thanng ha. Keha baihkhouh khe abo skang slái hnathao mdei, skang slái hnathao mdei khe ong ye thanng mi. Joma le tang suh so taoh wo skang thaoh bai taoh wo lasing ye bsa so rchah ye thanng ha. Chung no sa ye nara mi sing khe. Taoh khe taoh wo le 57. Tang 47 ka tham klái ha. Tang 40, tang 17 joma wo kaha hing ye chung si mai sing khe hamnai. Aro no, chini Bru ni gan pho betha khnanai bang ha, hing khe YouTube rao wo pho chung hah ye nai sing khe brao ni gan chung khna ye paimai ya ong ha. Khe concert rao, program rao wo le uaimsuh ma rchah ha, khroh khe le simai sinai, aro pho nung nijer emne choung ye, chini Bru ni sasa program ktokte ktokte khe ma rchahmo rao le buktui buktui yo sa ma rchah sing phi ha, chung no sa ye nare ramai sing khe. Program wo ma rchahmo pho bang ha. Program wo ma rchahmo khe skang thaoh raisa rchahmo khe Monasora khaoh bai. Chini YBA tuithenai, ata Kopila song brao nuhhoih ha. Khe aro Monasora wo no skang thaoh aini performance pho no ong ha. Khe aboro nching yo le, ma hing nai sning yag thanngphimo no phi ha, khe sinai bangruh bangruh ong ye ang no pho, uro pho nung, uro pho nung khe yagphi khe, ar se ale thanng ye rchah ou. Khe being khe bangma rao sapai ou, rang rao se mai khna, tma khna khe rao bang khe nai hing choungpai khna, arpho jati ni baoh panda wo baing khe je program ya thing le thanng msa ha le being program steh khe thing bo thanng ou, abo dei khe thanng ye rchah ou, hing khe bang thanng ha, jepho wai kholpheh chi tui rao le kánai ha, abo dei ma program rao thanng rchahmo hing khe jang Mizoram rao pho boisu rao ong hai sing khe, ajang ni houhgra rao, ata Khusi Raisong brao tuithemo ni bsero jepho, jephuh pho phehnai hing ye, brao nung ou. Khe abo ni bsero taoh bo program ni samo bsero ang sa kau sasi hing chumo tongphi ou, sungmamo ni dei le ong ya nang nai khe, abo ma khe taoh khe Bru ni khorang hing se, Bru ni rchahmung competition wo tong ou, aboro khe, taoh wo le ang no daito rim dei khe te ha, khe khali pho tongphi nai, khe taklai, taklai le pai no thanng khe bo masing yo tongmai pho tong ou, jepho aboro khe ong ye Bru ni khorang wo competition khe thing yo judge ong nai hing no, ajang Mizoram khaoh bai pho no songkhaoh te ha, abo program thanng dei thanng dei bai ar khe ye haba ka thanngmo ni kau ha la bo khe. Chung khna ha, concert no ha program, bo no mo ktokto rao wo pho, singer keha keha no hire ye rchah ri nai ong ha sing khe, rang saisi saisi nangmo lama tong ou. Are pho, jang chini takhu mo soi hamla abo rang no le isap khe mani khe chini jati ni baoh le, ang mungha khe maimo kroi pho aini khorang jora le yaphaih nai hingmo dei khe bung, je thing program wo bung, tini lalaimo rao wo dong ha khe hojagri dei nima tre boisu program wo pho bung, thanng thanng ye abo dei khe rchah ou, aro bo betha khakchangma suh khe ma tong ou, tre buskang program ktor rao wo pho chung somoi rao mai mi sing khe, tini rang khau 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 ni gbang bedei khe rimai ya phinang pho chung, kroh ksong nai kroi, bung slahmo somoi rao mi sing khe chung nung hing ye, rchah rimai ou hing ye chung joto simai sing khe hamnai. Khe taoh le, tai sa thanngmo, O aini phoihsa nung keha chouh se hingmo betha khe hit khe ong ha, abini yakgu wo ang ya bepho hit no khna hing ang ma choungmo khe, ujana para le ang le nai hingmai ya. Hingmo ma gan pho betha khe, Tripura, Assam, Mizoram, gari joto subwoofer tongmo rao pho khnam di khe ong thanng baoh ye betha khe hit ong ha. Bo kenoi yo je keha suh ni, je keha mtang no chung no, taoh wo first stanza rchah ye khnari ramai sing khe, o aini phoihsa hingmo dong nang ya khe ba le ujana para le ang nai hingmai ya hingmo ma. Bo tangnoi yo je khatungmo tang ha no first stanza chung no rchah ye khnari mai sing khe betha khakchangma tongnai. Ujana para hingmo no rchah nai ha. Ujana para le naihoihmai ya te mang le nung no khathang mi. Nung dei ong nai broi naithao. Gboi gboi slái betha nathao ye ma tong ou, joto pho khnanang nai ma choung ou. Are ong baoh ye chini Bru ni khorang kaham rao le tre beni jati khorang hammo dei ya, beni jati le kol ta skal ni kol kaham kaham bai khe ye khorang no slái slái khe hamri lam se. Chini Bru ni khorang kaham rao le kol bai hamya ma ni sasa ma houhsi ni achai phai mai khe ham mi hing ye chung si ye, chung joto bakha nunglai na. Khe taoh le, bo rchah ni rungmo khuiphi ye music ni lama wo pho betha haba ka ye tongmo hing khna ou, tai phuh bung school phrung thing rao pho music rao pho phrungmo hing khna ou. Hing khe music track pho betha banao ni krung khe se ma tong ou. Chung si ou, chini singer jati ham meska rchahmo wo, Awaing Kroima hingmo gano ni music rao pho jang chini singer Palmol Soi bung banaomo se. Aro bai bo music track, music banaomo le bre bre khe banao phi, tma bai banao ye la phi mi, sbo ni thing snung khouh phi mai mi, abo rao pho chung no je gothe mni khe sa ye khnari mai sing khe. Khe bo music track khebu, music le ang nijer rchahnai nang tongba, je khe phang ruh nai hing se ma choung chrai phang sning. Music rungchumo ni karon ang le wakcho ni setra sui ye tamsa khaoh phaimo se. Khe taoh pho setra pho tam rung ou. Khe chini Bru ni music hingma suh le ang lob rung no ksumu sa charmai ya khou. Khe tre beng ni music taoh bo track banao tongmo khe, bangma se ang track pho ma banao ha, ang track banaomo se 70 rao tui le kan se haing sa de tha ha no pho samai ya. Ang asuh tuke ye ar khe remember ong ya, bang ha arpho. Bangma se singer bo taoh ni baihkhouh kta rao rchahmo pho ma banao ha, khe bo chini pal jati ham rchahmo abo jati no tuikhouh snaimo rao no paha abo rao nuh nai hing khe bung bai skang thaoh marai salaimo pho ang bai no kheno music tamlai marai samai ang khe lachi se tong ou. Aini nijer saong sasa tam atma se abo chini pal jati ham khe kau kroi aini pho banao naigra di hing phi khe. Are khede khede bai no ba khe sa confidence rao ong saphi tha, ang pho kroiha pho snung ye rangkhou poicha khui ye snung mai ya. Rangkhou poicha khui ye snung chu arpho, nouhkhong wo kaya bai chuh yangmo bai khe ye rangkhou poicha khui ye snung mai ya. Je Isor rihmo bai khe ye chrai pho school thanng phuh rao wo beng guitar tammo rao achouh achouh ye nai tong ou. Abo dei rao nching yo se rungsa ye, taoh wo khe, bo FL Studio hingma software tong ou, je jon pho paila ye snung chunai le bo mmung, taoh ang samo FL Studio hingmo, nrao music snung mai ou, akhe abo bai kheno ang taoh wo music rao banao tong ou, hing khe bo music banaomo nangkhruh nai khe tma hing nai, aini pal keha tong ou, album rao pho gbangma khe ha, hing khe bini video rao pho chung gbangma nuh ou, bini mmung khe Olen hing yag ou. Khe bung bai khe ye manoi rao ri yag ye, ma hing nai music banao ma manoi rao nangkhruh ye, joto se bung nangkhruhmo bai kheno taoh wo le bo music ni lama wo pho haba karuh karuh khe nung tong ou, hing khe studio mmung pho keha khe de ha, Jati ni Khorang Studio hing ye. Abo studio no souhplung khe ye khe souh thanngmai naima panda wo ang pho no taoh wo haba la tong ou. Khakchangma suh khe ma tong ha, taoh wo chung bre bre khe tam ye la phi chung kaham khe khnalai ha. Aro no ang tre the sungchumo khe taoh wo music betha khe banao ye tong ou hing ye khna ou. Nung no banao hing ye taoh nung sa ha, ang ksi ha. Khe abo music banaomo le music keha ni bsa ha khe ye dam dor rao le laphi ye tong chung joto pho si ya nai panda wo. Nang ha nao nung no banao ri phi ya nai phi nang pho, bre bre khe ye banao phi ye tong chung no sai narmai sing khe. Dam dor le, akhe dam dor le skang le, somoi khui ye khemo ba hing ye, Ada khe khakchangmo ni pho no ri yag ou, nang ya hing pho ada khe riphi ou. Khe saisa rao khe toingma no, akhe taoh yakgu khe, tre tre beng music production khe tongnai rao pho tongpai ou, ong thing joto dorba ha la ong le nang ou hingmo rao salai ha. Onglai khe taoh wo khe saisa rzaba. Bo no kathaoh ri ye ma toing ra ha music soundtrack keha ni. Aro no taoh wo chung si ye tong ou, music tammo betha khokchai ou, chung le samung klái khe no ma tongnai are pho. Music track keha keha pehnai ni, hoha rao nangthaoh hing ye chung khna ou. Sal ong khe bo salha rao. Ar khe pho se ada le paimai ya rao khe mo rao tong ou hing ye khna ou. Aro bai ye jang chini, takhu, singer Palmol Soiam pho, track keha ni, saisa rzaba rao khe ye ma khe ou hing khna ou. Aro bai ye chung bo no, ada brouh le choungnai dam chukha lei de ong nang are pho. Chung le chini jati ni singer rao no chung rang khauha pho nangkhruhmaimo kroi bai ye, bodei khe track tammo rao bai khe ye se brao pho khau khaunoi khe ye, chápai ye ma tong hing ye chung simai sing khe hamnai. Aro bai ye chung joto buskang rao pho, tam ri nai rao nang mi sinang khe chung track rao snam ri nang mi sinang khe chung bung no contact mai ong hing ye sa uchih asa sing phim song ha. Hing khe tre mungha khebu, rchahmung kauthai, tini emni ba le kauthai le simple are hing pho, nini aini sahka wo pho kláimdui kláimdui khe bung gan kauthai soimaimo rao, rchahmung kauthai soimaimo rao, ang saoh keha pho lip khe ma tong ou. He abo no ba brekhe ye soi la phi, keha suh no soiri soiri ye rchah phi tong de, abo bung no sung ye khnamai sing khe. Taoh wo jora ang gan rchahphaimo le, keha pho gan soi thing yo, nangkhruh sing ye akhe rao khe ang khe ya khou. Je ang rungmo simo bai no gan soi no, ada le khe kauthai baugla phung thanng ou, ada khe kauthai chámo rao pho no tongphi ou khe, Bible rao wo pore ou, abo dei rao kauthai rao sasu poto rao la ou khe, bo Kaubru rairaima poto rao pho khna ou ang khe, beng abo, akhe pho Raijo Hamsong chini, rchah ni krung, brao rchah nangmo rao khna ou, abo dei ma rao nching sasu poto rao pho no maiphi ou khe, ang nijer le asuh poto krung pho no ong ya. Arpho je Isor mkha wo riphaimo, abo ma no se kauthai soi soi ye, rchah ou hing khe bo arao ni sleing rao le kauthai baihkhouhmo khe, ma hinai chini Bru jati gbangma, arao rao nungpai ye, mma nungpai ye, ganja nungpai ye, dendrai ksuhpai ye thanngmo rao. Abo dei rao no pho nuh ye, chung kau bai khe thanng ye brao no, mang mi nung arao nung tong mi, mang mi dendrai ksuh tong mi hing khe, ma hinai klangnoi chouh bahlai thanngnai rao se chá thanng nai. Khe ong thing yo, bodei ma gan rao bai khe sasu, sasu de brao no, sirimaimo tong no, hingmo ma rao khe arao ni sleing dei ma poto rao, abo dei rao khe soimo ma se bang ou, hing khe incident no nainai ye je ong thanngmo rao no nainai ye se soi ou, hing khe romantic song pho no aro no. Sasaoh mai yagmo bai, sasaoh mai yag ya bai, being no nuh ye soimo rao, khe, film wo nuh ye soimo rao, abo dei ma rao pho kauthai gbangma tong ou, are pho krungha ni word ni translate khe ye copy mo abo khe le ong ya na. Aro no betha ma hing nai, talent nang songha kau khe. Joto suh bo gan rchahmung semo rao chung khroh khroh khe betha nathok nathok khe ma khnalai ou. Khe, bo suh nini gan tang 50 tang 70 wo, nung saoh keha pho, bo gan keha la ang gan banaomo wo pho, snammo pho betha khe khnathao ha hing ye nung ma hingmo le buktui gan no song yag phi? Abo khe arao ni sleing khe no ma tong ou. Ma hing khe bo aini rchahmung baihkhouhmo nching yo, ang sasaoh pho no mkha sa ye ma tong ou. Ma hing khe, being akhe nunglai chálai khe bihih bsa bulai touhlaimo rao nuhmo rao. Khe abo dei ma rao bai khroh khe kláiphaimo bai no phi ang khe sur rao, aro music khe rimo rao, abo rao joto suh lasing ye no ang bo gan no khnathao ou sasaoh pho. Aro no khe naha chung tre khaoh bai chung sung ye salai phi nai khe romantic song pho no rchah ha, jati ni muhtoi jati no maya chámo pho no rchah ha. Khe gospel song pho hela khnamdui khe ye ma tong ou, gospel song rao pho de rchah ha, hing khe gospel song le tang suh phi ha, hing khe gospel song rchah naima rao khokchimo de tong phi. Mang bai ye gospel song le jobori bang khe rchah thaih phi mai ya, abo dei rao pho chung no sai narmai sing khe. Gospel song tong ou, aini compose khe pai tongmo gbangma se, khe gospel dialogue rao khnathao rao se tongpai ou. Khe abo dei rao khe ang girja rao wo solo rao ma khe khe rchahphi ou. Khe ale gospel song rchahma bai tre bo love song rchahma problem kroi yag, khaukchuimo kroi yag aini baoh ye le. Ma ong mi hing khe joto se chung le rchahnai ongmo dei, keha ongnai, ma hing nai aini bo gan sa rchah hih ra ba, nini khorang bai khe ang bo Isor no bajonma gan no khe mchu mi hing ye bung soi ri ye tong mi ha sing khe ale abo pho ma rchah nai. Khe taoh khe gospel asuh ang rchah thaih ya kho khe ong tongmo khe, taoh sa khe, sasaoh ni jati bsing yo no tong ou, abo dei ma rao, bo le Christian, ar khe, maya ni gan rao rchahnai hangphi tongmo se Isor ni gan rao rchahphi tong mi, kthar ong ya tma ya hingmo rao, abo dei rao sapheih sa ye tongphi ou hing khe, ang ni jera le khaukchuimo kroi yo arpho, being sasu mcha yang nai rao tongpai thanngmai de, tongpai thanngmai nung no. Hingmo ni baoh ye ang official khe le record khe ye release khe ya. Arpho ang buskang rao release khe nang pho khaukchuimo le asuh tongthao khe malma tong ya na. Bo mondoli yo le, ang le mondoli le Christian no. Are hing pho, maya ni gan rchahmo, Isor ni gan rchahmo le asuh khaukchui thao khe ma tong ya, ma hing khe joto suh pastor ong tongnaiha pho broi la ni skang le koi love letter rao soilai no lam bas kha. Arno, taoh samo chung mchi na, uaingsa Bollywood singer Kumar Sanu rao pho gospel gan rchah ou brao pho. Hing khe romantic song pho rchah ou, tre tre deshbhakti hingmo ha no maya chámo gan rao pho, patriotic song rao pho rchah ou brao. Abo se chini Bru khe tini romantic song rchahnaiha, gospel song rao rchah khe chung saphihlai phi ou. Gospel song juh juh rchah tongnaiha romantic song rao rchah khe chung saphihlai phi ou. Bo no chung mchilai na, boro le mungha gondogol kroi. Tini gospel song rchah mi hing ye bung bara Isor no mai thanng mlong ya. Hing khe romantic song rchah mi hing ye bung bara Isor bai kaohlai thanng mi pho no ong ya. Yar bai ye chung boro mchilai na, ma hing nai sapheih sai kroi man khe chung buskang wo je brekhe chini singer rao no tuisa mai nai chung abo se chounglai na, brao ni weak point no nai ya mani, brao ni weak point tma tong abo no se chung tre tuisa ma se chung chounglai na hing ye samchu phi ou. Hing khe, taoh chung kautma gbangma sa ye khna ye thannglai ha. Hing khe tre thainoi ang sungchu phi ou, thaiha ma khe besi ba le romantic song no tong ou. Aro bai romantic song no chung ta sung snam phi nai. Bo romantic song mayanglaimo, broi bai, broi sihkhla bai kla sihkhla mayanglaimo gan se betha khe bang ye tong ba ye. Abo no purthimbi yo common pho tong ou. He aro ba ye boro wo nung soimo le, nung nijer pho nini khaphang wo mai ya phai ye, khaphang sa ye, abo no mkhu bai khe sakhouhmai si ya mani gan kauthai di khe sakhouhmo rao pho de tongphi. Akhe, sihkhla ong sa phaimo ba, sasu le tongpai phi ou, arpho, ma hing nai, bo gan poto baihkhouhmo khe, are ma hing nai, achouh tong phuh rao de ha, sring sring tong phuh rao de ha, tau pungmo rao, abo tau rao ni mmung rao khe, ma hing nai tre, jemaimo chumui gboimo rao nuh se gan pho baihkhouh ong khe, abo dei khe hamyaglaimo ni sasaoh mai saphaimo khe ongmo le asuh so kroi, khe sasu tong pho no bangthaih ya na. Khe soso le sasaoh ni khaphang bai khe choungkhouh ye, being ni feeling, being brekhe ong yag, abo no bodei khe ong khe bodei khe ongmo, brekhe ongphi, bodei khe ong khe bodei khe ongmo, brekhe ongphi hingmo ma no, naituh ye, soikhouhmo kauthai ha na. Hing khe kauthai pho deha bai gan soi rao no hing ye, ar khe soikhouh maimo ya. Khe ang borsi, ang class 7 tong phuh rao wo kauthai soimo rao se taoh wo gan baihkhouh tong ou. Khe ongmo bo ye, gbang ar khe ye, dalao mai nai deha bai bo khe soikhouhpai mai ya. Arphuh sa arphuh sa no se collection khe ma la ou. Hing khe abo dei bai no poto pho no kaham khnathao khe no ada le baihkhouh phi thanng ou. Khe ada le khnathao thaih ya pho no ong thanng ou. Khe abo dei khe ye gan soimo ni lama wo khe ong ha na. Aro no betha khakchangma suh khe ma tong ou. Brao ni choungmo le, bo rchahmung bai ang chá thanng nai hing ye choungmo ya brao le. Being jati ni singer rao le rchahmo bai no chá thanng nai hing ye choung, arpho chini Bru ni singer rao le rchahmo bai chá thanng nai hing ye choung ya brao le. Chini Bru ni literature, tini rchahmung, soimung, khahmung wo brekhe bang ri ma nai, brekhe chini Bru ni gan rchahmung wo brekhe haba kama nai hingmo se brao choungmo le. Are hing di no tini krung pho chung jati yo khauha pho rang ri ye tuisalai mi yang pho, brao nije ni rang khui ye brao sakthaih ye phaing thing le tong ou. Aro bai ye taoh le chung thanng, mthaoh nai khaoh bai chung de salai nai, are pho abo mthaoh ya khosni ang thaiha sungchumo le, bo rchahmung soi thing, kha thing, banao thing yo, tini rang khaukphoicha dei de ha, khaukchuimo de ha, somoi ni khe khaukchuimo rao nung malaimo de tong, abo no chung no sasa ye narmai sing khe. Khaukchuimo le tong ou. Betha khaukchui ou. Hor sal thoi ya khe ye Mizoram rao thanng ye recording khe phuh rao le, CID rao bai brouh hamya hing choung khaoh ye rom yag khaoh ye, CID office rao wo achouh khaoh ye mkhang soma rao khe ongpai khaoh ye mobile rao pah seihla khaoh se. Are ong phuh no, Udoi bai ma salai ou. Chung le jati ni gan thaiha thaisu de rchahmai no hing phailaimo le, bara hamya se klái khaoh wan le hing ye chung ma kahlai ou. Abo dei khe ye, ongsa ye phaimo hing khe hoha hoha mai chá slah ya, hor lang lang ai ou studio wo hah ye achouhmo bai, khorang record khelaimo, ada gan rchahmo rao le aichu mai khuisaih tong phuh rao ma rchahmo rao sei. Khe, abo dei khe ye mai nai watoi pantoi pho no khaukchuimo gbangma khe mai ha, khe, tre mai nai tre tre lama rangkhau poicha wo le nouhkhong wo pho no ja pho no rangkhau poicha wo le, mai nai kaya bai chuh ya ong tongmo bai khasa khe ye khaukchuimo le mai ou, are pho no, nouhkhong khaukchuimo ni bsero pho mma mpha bai takhu mkhu bai pho no mai nai, asuh waiha waisu le phehlai dei bahlai dei, phehlai dei bahlai dei ong ye pho se, bo lama no takhu mkhu ni kau pho khna ya khe waila le hing ye ma thanngmo somoi rao pho se tong ou. Abo dei khe ye se taoh wo jora ro, souhphai mai droi ong tong ou. Khakchangma suh khe ma tong ha, betha khe ye khaukchuimo sa ye sapai mani kroi, brao nouhsingkhor khaukchuimo, personal khaukchuimo ni bsero pho chini jati ni gan no, bangri ye being ni khnapai mai ya ongmo dei khe chini Bru ni gan no pho khnapai mai ya khe ni hing ye sakthaihmo bo ye betha khakchangma suh khe ma tong ou. Khe, taoh wo thaohsouhmo ni ang sungchumo le, chini Bru singer tini yo taoh skal ni singer chrai chrai khorang souhdruh souhdruh khe nai rao singer ktal broi pho kla pho gbangma phaisa ye tong ha. Snungnai snungnai khe jalang naima bang ha. Brao no kauthaiha suh kchaih mchumo rao de tong, abo taoh wo kchaih naima somoi ri ra sing khe. Betha khakchangma suh khe ma tong ha, bo kau sama somoi rimo le. Ang ma hing nai taoh ni singer kta kta phainai rao brouh gbangma tongpai ou, betha brao ni khorang rao khnathao yag ou. Khe ang le jala ka ye pho ma tong ou, hing khe, bakhan mai pho ma tong ou, bini buskang wo skang le rchahnai kom phuh le, bini jati ni slái tola khe ye, rchahmung rao pho bang ya ong tong phuh le, asuh, rchahmo ni lama hing ye bakhan pho no ong rao ya. Taoh le arpho rchahnai bangruh bangruh khe YouTube khusa khe no chini Bru ni se mtang, YouTube khusa khe no chini jati ni se gan sroh khe ye ong thanngmo nuhmo le, betha khe ang le khaphang wo jala ka ye ma tong ou, hing khe taoh wo je khaukchuimo mai ya tongnai rao pho no, brao pho ang khaukchuimo mai ya dei khe no taoh wo mai ya pai tong nai ma chung ou, brao no keha pho ar khe ye rangkhau poicha ri ye tong ya na, jan jan ni, dugri ni tuikhlai ye se relai pai tong ja khna hing ma chung ou. Ang bai chini jati ni baoh panda wo le nrao no bahcha nai ha, chung no bahcha nai ha, mma mpha mchoi mchu no nai ye chung maha pho drao si ya. Khe chung jati ni baoh panda wo, osro khosa ye being bai relai ye ar khe ha tuikhouh mai ya ong ye tongnang pho, chini rchahmung, kauthai bai khe ye chini jati ni khorang no kplouh ri ye, je thing zaga wo ong thanngmo no le keha pho tre le taingkhui mai ya, internet no upload khe pai pho le tre le nosto khe khui mai ya bai ye. Chini jati manang lo kau wo kmoih thanang pho chini khorang le kmoih si ya ong khe ye toinai rao le nrao bai chung bai ong bai ye. Taoh wo joto suh rchah ni kta khe bahchanai rao, nrao no ang tre phaing mai ou, phaing ri ou, mkha ta bai di, je thing zaga tong pho bahcha di, relai nai se, tini yo music de tma de joto suh lama wo khaukchuima rao tong khe, chung no pho kau kroi sa hing di. Khakchangma suh khe ma tong ha, taoh chini singer Molsom bai kauma salma jo kaham mai phi ye. Bung chini singer taoh khe taoh wo chrai, singer chrai no hing phi sna, taoh chini bajama chrai, singer rchahnai rao no bung kau kaham khe kchaih ha arno. Keha pho chung jati che srohmo dei ye rangkhau poicha nrao rchahmo wo chung nangkhruh mai ya ong phi pho, nrao nijer khasimo bai khe bodei khe chini jati ni rchahmung literature wo churi mai bai betha khakchangma suh khe ma tong ong khe, jang chini pal Molsom no khakchangma suh khe ma tong ou, nini somoi khokchuimo ni bsing rao pho bo chung kauma salai naima jo kaham nung ri phi bo ye betha khakchangma suh khe ma tong ou. Ang khe joto nainai rao pho nrao kaham khe jrom sui naisouhmai bo ye, nrao no khakchangmo kauma sa ou, joto no khakchang ha.